khasalo haino hai tomasama nok khamjao kha takhuk Ranjit Riangni nukhung boni bisi umorongkha bisi bruichi patimung patikha logang edisi village by khobjak khunia kamio patimung rugui saimankha nok hor khamkha currentni short circuit by hnai loge no fire brigade rokno kokdukni bisingti rihorka pheba fire brigade rok sogitei takhuk Ranjit Riangni nukhung khamui thapla chawi thangkha tabusak jora busuk aini khamung rok khamkha bebak sasogui manchugyakho không mua này này mình phun thì mà phun thôi nhá nó phăng này sao bỏ nó phăng lòng mua